abo banyara koba bakobwateranigwa nene mono haso basukana bwepara oneki wasensemeria nyosia ya kabere abamenyoki goikwa senyagitari nene ya Kisi nigo tokumanyigwa buna oyo megati abo onyara koba kagusiria obogima bwaye korengana nabamenyi bensemeyo nigo bono batumanyia buna homogendia epigipigi nigasirio boroso na gutuma musacha orenge gwetambara bare ne pare iyo egekore keirera bonsi babere kogwa na gutigerwa chingoma chimba sebono oyo masirie obogima bwaye umukyo bwango kurwa sabanyagitari bekyombekeria St Anne's Ambulance abarenge gwete nsemeyo nechinga kicho mubasokano uyo nigo hoba gukubwaterana bakubwaterana nensemeria hetendrete heme basokano kurwa se county ya Kisi asebono babakorera bose baba huduma heria entangani na kwenekia bunango ikiwa bare asenyagitari nene ya Kisi kwenekia nkwenyorra bare obobwenia abanyanyimbo kurwa segeta sene ya Keumbu bakubwaterana na bari ba traffic nigo bono banyara gwika sensemeyo na kwenekia enganeyo chinga kya bamenyi bensemeyo mwanchu murigerera basokire na kuroko boya guchiase eserikali nene enyara koba gekobeka chibuo bya separe yo herigo kyane ebikore bye basokano ebyabere bikwenekigwa asobonge ewe ku kipamps kibwenta koborro ase kare tuabeke tukipamsiga kiarengo lakini jigatago lakini bona iga tutagete naki abari ni barega nase abana inchi barega bogwente gutora kipamps na abana baroro na bange na bamenyi baberora bange igo tugwente gutwara kipamps kibwente gutara ase kenyero kibwente koba ase nyonsia sabokeshi